Siivarina Elisenip ernera 12-inik ukiulik meeraqataasa kattullugu tallimanngormat kingullermi annertuumik persuttarpaat. Qanoq pisoqarsimaneranik paasitinneqarami tupassimaqaluni oqaluttuarpoq. Kamaammerpunga aamma kisianni tupaqqanera annertuneruvoq. Sisimiuni Maniitsullu eqqaani unioqqutitsilluni qilalukkanik mattaaginnariarlugit qimatsisimaneq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siivarina S. Jensenip ernera 12-inik ukiulik meeraqataasa kattullugu tallimanngormat kingullermik annertuumik persuttarpaat. Pisoq pillugu arnaa ima oqaluttuarpoq. 12-inik ukiulik Miilu Zerubabelsen tallimanngormat persuttarneqareernermi kingorna ima isikkoqarpoq. Arnaa Severine S. Jensen tallimanngormat qanoq pisoqarsimaneranik paasitinneqarami tupassimaqaluni oqaluttuarpoq. Tupattorujussuuvunga, chokkerpunga. Taavalu ornikkusullugu ingerlaannaq. Kamaammerpunga aamma kisianni tupaqqanera annertuneruvoq. Ernera Miilu tallimanngormat unnukkut arfineq-pingasut missaani maani nikorfaffitta nalaaniit angerlarnialerluni ikinngutsini pingasut ilagalugit angerlaarnerminni nukappiaraqataat inuusuttuaqqat malinnillutik aallartipput. Illoqarfiup qeqqatigut ingerlaarnerminni qimaaffissarsiortaraluarput Miiluli angutittarpoq. Kalaaliaqqap silataani uppiseriarlugu tukertarpaat tilluarlugulu. Taava tassanngaanniit sissamut qimaavoq, sissamut qimaanermini aamma taamatut persuttartippoq. Taava tassanngaanniit anori aartip tungaanut majuartarfimmiikkoorlutik qimaagamik. Taava tassani 20 tungaanut tukertarlugulu tilluarpaat nukappiaqqat inuusuttuaqqat. Tallimat persuttaapput. Taavalu tallimat aamma peqataallutik isiginnaartuullutik. Miilup ikinngutai pisup nalaani iliuusissaarussimasut Miilu peqatigalugu nammineerlutik politeeqarfiliarput. Arnaatta pisoq politiinut kingorna unnerluutigaa. Miilup persuttarneqarnerata kinguneri arnaata ima oqaluttuarai. Kingunerisaanik maannakkut tuini ippigisarpaa, qitimigut anniartarpoq maannakkut. Taavalu aamma sajuppillalaarnikuuvoq tukertarternermininngaanniit niaqukkut qitiatigut taavalu kiinaatigut tukertaramikku. Taava tassani sajuppillalaarsimavoq, merianngunikuuvoq niaqorlunnikuullunilu ullut siulliit. Taavalu oqartaraluarluni ajornani kisianni annerisarlugit timini. Pisup kingorna Severine mianersoqqusilluni Facebookikkut allagaqarpoq. Angajoqqaaqartarami soorlu qitornaat immaqa sunngiffimmi ornittakkammakartut unnukkut immaqaluunniit soorlu klubbinut. Taakku soorlu kingusinnerpaamik arfineq-pingasunut angerlartarput. Taava angerlannginnerminniluunniit nalaassisinnaasarami taamatut paasisakka malillugit. Taamaammat aamma toqqissisimanarunnaartoq angajoqqaalluni qitornaq nammineq aneertoq nalallugulu qanoq pisoqarnersoq. Taamaammat allat nalaassisinnaanerat taanna erseqqissarniarlugu mianersoqqussummik allannikuuvunga. Miilu meeraqatiminit taama persuttarneqarnera arnaata akueriuminaatippaa. Angajoqqaatut uanga akuerisinnaanngilara meeqqat allat erneralu aamma taamatut aqqusaagaqarnerat. Miilu Zerubabelsenip meeraqatiminit kattunneqarluni persuttarneqarnera kisiartaanngilaq. Meeqqanut persuttaasoqartarnera nalinginnaaleraluttuinnartoq Kalaallit Nunaanni Politiit uppernarsarpaat. Inuusuttut akornanni sakkortuumik persuttaasarnerit amerliartortut nalaattalerpagut. Inuusuttut filmiliorlutillu videoliaminnik inoqatinut attaveqaqatigiittarfitsigut siammarterisarnerat aamma maluginiarparput. Pinerluuteqarfigineqartunut persuttaanerit nuanninngereersut qaavatigut videoliarineqarlutik attaveqaatitigut aamma siammarterneqartarput, tamannalu inerteqqutaavoq pillarneqaataasussaaq. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egelunde tamassa. Meeqqat akornanni persuttarneqarsimasoq pillugu ilanngutassiami takusaqaqqammerpugut. Meeqqat illersuisuattut tamanna ilisarisinnaaviuk? Ajoraluartumik ilisarisinnaavara aammalu una pisoq nuanniilluinnartoq ajoraluartumik aamma Nuummi kisimi pinani aamma allani ajoraluartumik pisartut ilisimavara avannaani kujataanilu aamma. Tassa ajoraluartumik ersaqissiartuinnarpoq taamatut meeqqat sakkortoorujussuarmik pissusilersortarnerat aamma meeraqatiminnut. Meeqqat akornanni taamatut persuttaasarnerat sumik tunngaveqarsinnaava? Peqquteqarsinnaavoq assigiinngitsorpassuarnik, kisianni oqartoqarsinnaavoq inersimasuupput meeraappalluunniit inuk asuliinnaq inoqamminut taama sakkortutigisumik pissusilersornavianngilaq allaat tarnikkut timikkullu persuttarlugu. Taamaammat isumaqarpunga soorunami peqqut assigiinngitsuusinnaapput aamma ukua meeqqat akornanni. Kisianni qularnanngitsumik asuliinnaq taamaaliortoqarneq ajorpoq aammalu qanorluunniit arlaatigut ikiortariaqarnermut nillianertut uanga isigivara. Kisianni soorunami aamma eqqarsaatigissavarput meeqqat aamma imminut sunnertarput. Taamaammat oqanngilanga ukua meeqqat taamaaliortut tamarmik arlaatigut namminneq taamatut angerlarsimaffimminni immaqa misigisaqartuullutik, isigisaqartuullutik aamma pissusilersormata, aamma oqarnianngilanga tamarmik immaqa qamuuna nuanniilliuteqarlutik sakkortuumik qisuariarlutik taamatut pissuseqartut. Kisianni soorunami aamma meeraqarsinnaavoq aamma ilaqullutik ilaa, imminut sunnertillutik aamma peqataasut. Kisianni peqqutit assigiinngitsorpassuusinnaapput, kisianni isumaqarpunga inuiaqatigiinni killitsinnut tarrarsuutaasorujussuaq ernumanartutullu pimoorutassatullu isigisariaqaripput. Inuiaqatigiit peqqissut meerartaat taamatut pissuseqartussaanngillat. Meeqqat akornanni persuttaasarneq akiorniarlugu suut iliuuserineqarsinnaappat? Tassa soorunami siullermik meeqqat taamatut pissusilersortartut qanorluunniit qanoq issusaanik ilisimasaqartariaqarpugut ikiorsertariaqarsimappatalu aamma taamaaliortariaqarluta. Taava aamma eqqarsaatigisassaq amerlapput uani soorlu soorunami oqarsinnaavoq angajoqqaat akisussaajuaannarput uani angajoqqaavi. Kisianni aamma angajoqqaarpassuaqarpoq aamma immaqa sumiginnaaneq, immaqaluunniit nukissaqannginneq, perorsaannginneq, killilersuinnginneq ajoraluartumik annertuumik inuunerigaat. Taamaammat taakku angajoqqaat aamma ikiugassaapput meerartaalu. Kisianni uani soorlu assersuutigalugu nuannaarutigivara angajoqqaat ippassaq ataatsimiititsisimapput. Nammineq angajoqqaat nukissallit aamma iliuuseqarusussuseqarneq isumaqarpunga uani tikilluaqquneqassasoq aamma qujanartoq. Taamaakkaluartoq kisianni naammanngilaq pissutigalugu aamma uani pisussaaffeqartut tamarmik akimorlutik suleqatigiittariaqarput pinngitsoornatik, assersuutigalugu kommuni aamma pisussaaffeqarpoq uani siumoortumik nakkutilliinissamut meeqqat atugaat pitsaanngippata aamma iliuuseqarnissamut. Taamaammat iliuuserineqartussat amerlapput, kisianni eqqaamasariaqarpoq uani aamma eqqartuillaqqittorujussuuvugut meeqqat inoqatigullu allat pillugit. Taamaammat innersuukkusunnartorujussuuvoq uani eqqaamaqqullugu ukua meeqqat pineqartut aamma oqaloqatigineqassasut aamma peqataatillugit qanoruna ittut aamma nammineq qanoq oqariartuutissaqarpat taamatut iliortarneq unitsinneqassappat. Avataaninngaanniit eqqartuinnarutsigit aamma qularinngilara taanna qaangiinnarsinnaanngikkipput. Avia Egede Lynge, qujanaq aallakaatitsigimik pulaarsinnaagavit. Qujan ilissilu. Nunatsinni inersimasut tamarmik inuiattut ullorsiortinnata coronavirusimut akiuussuserneqarnissamik neqeroorfigitinnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen Sermitsiaq AG-mut taama oqarpoq. Innuttaasut 16-ileereersimasut tamakkerlugit inuiattut ullorsiortinnata neqeroorfigineqareersimanissaat piviusorsiorsinnaavoq, nunatta nakorsaanera nassuiaavoq. Innuttaasut 16-ileereersimasut katillutik 44.000-it missaat akiuussuserneqarnissamik neqeroorfigitissasut nunatta nakorsaaneqarfia ilisimatitsivoq. Innuttaasut ataasiarlutik akiuussuserneqarsimasut katillutik maannamut 3.655-iupput, marloriarlutillu akiuussuserneqarsimasut 1.187-iullutik. Kalaallit Nunanut allanut sillimaniarnermullu politikki ernumassutiginngikkaat misissuinerup kingulliup takutippaa. Tamanna Ilisimatusarfiup suliffeqarfik misissueqqissaartartoq HS Analyse suleqatigalugu isumasiuineranni erserpoq. Sammisat ataasiakkaat soorlu suliffissaaleqineq, nioqqutissat akisuut aningaaseqarnermilu pissutsit nalinginnaasut inuiaqatigiit ernumanartutut eqqarsaatigineruaat. Tamanna Ilisimatusarfimmi ajunkti misissuinermilu ilisimatuut ilaat Rasmus Leander Nielsenip tupaallaatiginngilaa. Nunanimi allani aamma taakku ernumassutigineqartarmata. Misissuinermi kalaallit 704 nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkimut tunngasunik assigiinngitsunik aperineqarlutik sianerfigineqarput. Ilisimatuut misissuisuusut misissuinermi anguneqartut Ilisimatusarfimmi februarimi saqqummiuppaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfiliortitsineq 900 millioner koruuninik akisuneroriaannanngorpoq. Kalaallit Airports International A/S-imi taarsigassarsiniarluni Naalakkersuisunut ataasinngormat nalunaaruteqarpoq. Aningaasalli atorneqartariaqassappata kikkut akiliissanersut suli aalajangerneqanngilaq. Taamaakkaluartorli aningaasaleeqqittoqassappat danskit naalagaaffiat taarsigassarsititsisinnaasoq mittarfiliortitsiniarnermi isumaqatigiissummi allassimavoq. Mittarfissuit maanna ukiuni marlunngulersuni Munk Gruppenimiit sanaartorneqarput. Mittarfissuit marluk 3,5 milliarder koruuninik naleqarnissaat naatsorsuutigineqarnikuuvoq. Maannali 900 millionit koruuninik akisuneruleriaannaasut Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaani siulittaasuusimasup uppernarsarpaa. Jeg kan bekræfte, at Uppernarsarsinnaavara 900 millionit koruuninik taarsigassarsinissaannut periarfissinneqarsimammata. Aningaasarpassuarnillu taarsigassarsinissaq tassa nunatsinni peqqinnissaqarfimmut ukiumut akiliutigineqartartunit marloriaammik amerlanerupput. Mittarfissat sanaartornerini piumasaqaatit sukannernerulerneri sukannernerulersinnaanerilu ilaatigut pissutigalugu taarsigassarsisariaqalernermut ilaatigut pissutaasoq Jens Lauritsenip oqaatigaa. Kunne være sådan noget som iltflyvning. Tikikkiartornermi qulliisinnaapput, taakkununnga piumasaqaatit sukannernerulersinnaapput mittarfimmut mittoqarsinnaanissaanut. Inatsisartunut qinersinissap suaarutigineqanngilaataani Inatsisartut sanaartornermut ataatsimiititaliaa Kalaallit Airports taarsigassarsisariaqalerneranut ilisimatinneqarpoq. Aningaasallu qanoq amerlatigisut atorneqarnissaat iluamik ilisimaneqannginneranik takutitsisoq siulittaasuusimasup oqaatigaa. Det sender jo selvfølgelig et signal om, Tamanna soorunami aningaasat aallaqqaataaniilli aqunneqarluarsimannginneranik takutitsisinnaavoq. Aningaasallu innuttaasunit akilersorneqalersinnaanerat ernummatigineqarpoq. Det er, hvad hedder Innuttaasut akiliisussanngortinneqartariaqalersinnaapput. Tamannali Kalaallit Airports International A/S-ip pisortaanerata akerlilerpaa. Eqqaamaneqartariaqarpoq suliffeqarfik taarsigassarsisuummat Namminersorlutik Oqartussat imaluunniit danskit naalagaaffiat taarsigassarsisuunngilaq. Inuiaqatigiit ikittunnguanut 900 millioner koruunit aningaasarpassuusut Justus Hansen isumaqarpoq. Taamaattumik mittarfissuit akitsoraluttuinnassappata ernumanartoqartoq taanna isumaqarpoq. Det er jo bekymrende, uanset hvad, hvor mange penge man bruger. Qanorluunniit aningaasat annertutigigaluarpata ernumanarpoq. Inuiaqatigiit taama ikitsigisut aningaasanullu inatsisissamut missingersuusiortarneq sukangajuartuuvoq. 1 millionit koruunissarsiortariaqartarpugut aningaasanut inatsisissamut isumaqatigiinninniartoqaraangat. Mittarfissuassalli imminut akilersinnaammata siunissami atuisut eqqorneqarnavianngitsut pisortaanerup oqaatigaa. Man godt kan optage det her lån. Taakkunani taarsigassarsisoqarsinnaavoq timmisartortussanut akisunerulinngikkaluartumik. Taarsigassarsinissamut tunngatillugu mittarfissualiortut, tassa Munk Gruppen, KNR-imiit apererusukkaluarpagut, taakkualu Kalaallit Airports International A/S-imut innersuussipput. I see some friends and familiar faces in the audience. Carla Sandsip Trump taperserlugu Demokraatillu isornartorsiorlugit Twitterikkut saqqummiisarsimanera inatsimmik unioqqutitsinerusoq nakkutilliisoqarfik OSCE isumaqarpoq. USA-p Danmarkimi ukiuni kingullerni sisamani aallartitaa Karlasans atorfilittaanermi politikkimik suliaqaqqusaannginneq pillugu inatsimmi unioqqutitsisimasuuneqarpoq. Amerikamiut pisortatigoortumik nakkutilliisoqarfiata US Office of Special Counselip USA-p præsidentianut Joe Bidenimut nalunaarutaani taama allaqqasoq USA-mi nittartakkakkut tusagassiuut Politico taama allappoq. Karlasans ilaatigut præsidentiusimasoq Donald Trump præsidentitut qinigaaqqinniassammat qineqqusaarnermut aningaasaliinissamik Amerikamiut qinersisartuinut USA-p Danmarkimi aallartitaqarfiata inoqatinut pisortatigoortumik attaveqaataani tassa Twitteriani kaammattuisimavoq. Touchdown confirmed. Perseverance safely. Amerikamiut avataarsualiartitsisarfia NASAp Marsiliartitaa ippassaq unnukkut sisamanngornermi nunnimmat NASAp allaffeqarfiani nuannapput. Avataarsualiartitaq Marsimut ajornaquteqanngitsumik nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu ippassaq sisamanngornermi unnukkut arfininngulersoq nunnittoq avataarsualiartitsinermi aqutsisoq Swati Mohan uppernarsaavoq. Avataarsualiartitalli Marsimut nunninneranit assit nunarsuarmut nassiunneqartut 11 minutsinik ingerlaareerlutik aatsaat nunarsuarmut angupput. Biilip robotip Perseveranceip Marsimi uumassuseqarnersoq ukiuni tulliuttuni misissussavaa. Roboti ulluunerani taamaallaat ingerlaartarsinnaassaaq unnuaanerani qiianarpallaartarmat. Taarsiullugu ujaqqat qaarsuillu nalaanni unnuaanerani uninngasassalluni ujaqqat qaarsuillu taamaalinerani misissortassallugit. Copy activity. That is as expected. Myanmarimi arnaq inuusuttoq akerliusutsimik takutitseqataasoq politiinit sapaatit akunnera qaangiummat aallaaneqartoq aqqunartiterninit toqqutigaa. Tamanna arnap toqusup qatanngutaata nalunaarutigigaa nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Taamaalilluni Myanmarimi sakkutuut naalakkersuisunut februaarip aallaqqaataani uppisitsineranut akerliussutsimik takutitsisunit siullerpaamik toqutaasoqarpoq. Sisimiut Maniitsullu eqqaani qilalukkanik mattaaginnariarlugit qimatsisimaneq pissuserissaarnerunngilaq unioqqutitsinerullunilu. Taama ersaritsigisumik piniarnermut naalakkersuisoqarfik ippassaq nalunaaruteqarpoq. Qilalukkat qaqortat mattaaginnariarlugit qimanneqartarsimasut naalakkersuisoqarfimmut ilisimatitsissutigineqareersorlu. Ukiorpassuarni piniartuusut pisanik mattaaginnakkanik qimatsisoqartarsimanera aamma tujormissutigaat. Piniartut Gert Olsen aamma Gustav Berthelsen ukiorpassuarni piniartuupput. Qilalugarniartartuugamik qilalukkat mattaaginnariarlugit sinneri qimanneqarsimasut arajutsisimanngilaat. Uagut tamanna imaattoq atugarinngilluinnarlugulu naammattoortarnikuunngilagut. Aatsaat taamaattumik naammattoorsivugut uagut maani. Allanik naammattuaqarnikuunngilagut taamaattunik. Piffissami kingullermi qilalugarniallattaagamik pisanik mattaaginnakkanik qimatsisimaneq tujormissutigaat. Avangunartutut uanga assut tiguara, assut quiaginngilluinnaqqissaarpara taamaattoqarsimanera. Akuersaarneqarsinnaanngillat taamaattut, uagut maanngaanniit akuersaanngilluarluasaratsigit piaartumik ataatsimiissutigaagut eqqartorlugit. Qilalukkanik mattaaginnariarlugit qimatsisoqartassappat qilalugarniartartunut kingunerlutsinneqarsinnaanera ernummatigigamikkit piniartut saniatigooralugulu piniartut peqatigiiffimminni ataatsimiissutigaat. Tamakkua ilanngullugit eqqartorpagut uagutsinnut kinguneqarsinnaavoq ajortorujussuarmik ukiuni tulliuttuni taamatut pisoqartassappat. Aamma kissaatigaarput maani eqqatsinni piniariartartorpassuanngormata qimagaasoqarnaveersaarnissaa, kusananngilaq. Nunarsuatsinni arfanniartarneq arfattassiisarnerlu eqqumaffigineqartartorujussuusarmata piniartunut kingunerlussinnaanera aamma piniartut nalunngilluarpaat. Nalunngilagut nunarsuarmioqatigut tamakkulerisut qanoq tappitsigisut, tassa eqqugaariaannaagatta maani Sisimiuni aamma uagut qanoq ilisumik annilaangatigaarput tamanna. Aamma ukua arfernik mikinerusutut tunngasunut ataatsimiititaliarsuup arlaatigut iliuuseqarfiginnariavaatigut taamatut takusarniarut. Piniagassat killeqartigisut taamak uagutsinnut kingunerlorujussuariaannaammat taama pisassat ikitsigisut maani Qeqqata Kommuniani. Maniitsumi aalisartut piniartullu peqatigiit tusagassiuutinut nalunaarput qilalukkanik mattaaginnariarlugit qimatsisimaneq ajuusaarutigigitsik akuerinagulu. Piniakkallu suulluunniit eqqarsaatigalugit atorluaasoqartalernissaa sulissutigineqartariaqartoq allapput. Neqaasa tuniuminaatsinnaanera peqqutaaqataava imaluunniit sunaana peqqutaasoq? Peqqutaaqataasinnaavoq taanna. Kisianni uagut maani qimmeqarfimmiugatta qimilinnut iluatigisarpagut, susinnaanngikkaatsit. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut. Avannaata Kommuniani futsalimik unammiuaarnerit KNI-cup ingerlanneqaleruttorput, taakkulu KNR2-kkut unamminerit tamaasa malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut aamma nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.